Voilà, mir vun Eurosolar Lëtzebuerg, mir si jo iwwerzeegt, datt d'Gemengen effikass Hiewele kënnen hunn, fir eppes géint d'Klimakris, fir d'Energietransitioun ze maachen. An dofir schwätze mir och elo mat Vertriederinnen aus de Gemengen, vun Parteien, allerdéngs och aus Majortsgemengen. Mir, dat sinn déi vun D'Sonn am Stecker, de Podcast vun Eurosolar Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Paul Zens. A fir den Ufank vun onser klenger Serie schwätze mer mat enger Buergermeeschtesch an engem Buergermeeschter aus Majorz-Gemengen, der Madame Christiane Thommes, Buergermeeschtesch vun der Gemeng Wal, geschwënn Gemeng Groussbus-Wal, a mam Bob Bintz, Buergermeeschter vun der Ernzdall-Gemeng, fréier Gemeng Medernach an Iermsdref, an deemools war hien och schonn eng Kéier Buergermeeschter vun der Gemeng Medernach. Bonjour. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Maja, sou déi Méiglechkeet vun de Gemengen, déi se hunn, fir de Leit mat op de Wee ze hëllefen, fir eppes géint d'Klimakris, fir d'Energietransitioun ze maachen. Dat éischt fir ons bei Eurosolar geet natierlech un mol mat vill produzéieren. well jo déi Energie vu bis elo, déi fossil, déi sollen ersat ginn duerch déi erneierbar, notamment Solarstroum, Solarenergie. Wéi gesitt Dir dat? Huet do eng Gemeng eng Handhab? Jo, ech kann do dozou direkt eppes soen. Mir si ganz engagéiert an eiser Gemeng mat Photovoltaiken. Mir hunn scho virun 15 Joer hu mer déi éischt Kooperativ, also Biergerkooperativ gemaach, fir op een Daach vun engem Festsall ze maachen. Do ware mir selwer deemools och schonn mat dru bedeelegt an dee leeft do schonn geschwënn aus, soudass eng nei da kënnt. Mir hunn eng nei Schoul gebaut, déi ganz energie nohalteg a wierklech energiespuerend ass. An do hu mer een Deel Photovoltaik drop gemaach an do hu mer awer elo Analyse gemaach, wéi vill dass mer elo nach kënnen drop maachen an déi Projeten, déi lafen, soudass ech immens frou sinn, dass mer no an no all eis bestehend Gemengendeecher zur Verfügung stellen, fir sief et eng Kooperativ ze maache mat eise Bierger oder nach mat méi Biergerbedeelegung oder vun der Gemeng aus selwer. Mee dat ass op jidde Fall eist Zil an dat fannen ech och immens wichteg, dass een domadder d'Leit och motivéiert. An mir hunn immens vill privat Leit och, déi Photovoltaik op hir Deecher maachen. D'Gemeng Wal läit op der zweetgréisster, zweethéichste Punkt vum Land, also datt mir wierklech immens gutt exposéiert sinn fir fir nohalteg No bei der Energien. Sonn. No bei der Sonn, mir si ganz no bei der Sonn an déi profitéiere mer och. No, no, vläicht no beim Wand, mee do kënne mer herno driwwer schwätzen. Do Wéi ass schwätzen dann, wir äh, wann Wal sou no bei der Sonn läit, den Ernzdall, dat ass en Dall, dat ass bësse méi wäit vun der Sonn, oder wéi? Jo, mir leie lo net ganz der Sonn wechgewannt, also ganz sécher net. Mee jo, mir leien an engem klengen Dall an d'Sonnenastellung ass natierlech net esou perfekt elo wéi bei Eech, mee trotzdeem kënne mir awer och do an deem Kader och en eppes ubidden de Leit an Pläng fir d'Zukunft sënn. Solarkadaster vläicht mat ze erstellen, fir einfach déi potenziell Diech, déi mer am Duerf hunn, fir déi mol alleguerten ze analyséieren an ze kucken, wou elo nach keng drop sënn. Bei eis an der Gemeng ass et och esou, datt ganz vill privat Leit elo déi lescht Méint och sech Solarpanelen och op hiren Diech installéiert hunn, wat eng ganz gutt Saach ass. Mee do ass nach immens vill Potenzial, net nëmmen am Privaten, mee d'selwecht och bei eis. Ech menge mir hunn och ganz vill Gemengegebaier, wou mer och Elo wäerten kucken, wat lisst sech do nach maachen. Mir hunn och op verschiddenen Diech schonn e puer Panele stoen, wéi op der neier Zentralschoul. Do sinn och scho e puer Panelen drop. Mee mir hunn nach eng grouss Sportshal, an déi e wonnerbaren Daach huet, déi wonnerbar sech neigt an och am schéin am Bou läit, also wou een och eng reegelméisseg eng ganz gutt Sonnenastrahlung huet, besonnesch an de Wantermint och, well se wierklech schéi südlech läit. An do ass bei eis zum Beispill zu Miedernach selwer an deem Duerf, wou déi mannste Sonnenastrahlung ass am Wanter, ne, do hu mer wierklech ganz kuerz Zäite just wou Sonn ass, ne. Mir hunn awer dofir soen, iwwer de Miedernacher Bierg kucken, landwirtschaftlech Betriber ganz vill iwwer d'Section des fermes vun net nëmmen eisem Deel, mee och d'Nopeschgemengen vun Hiefenech iwwer Chrëschtnech, Waldbëlleg bis erop op dann Eppeldref dohinner, wou mer ganz vill Häff hunn a wou och ganz grousst Potenzial ass, och deene landwirtschaftlechen Diech, wou och scho vill Baueren sech och scho ganz Gëtt et zum Beispill zu Iermsdref de Meesch Haff, dee wierklech vill gemaach huet. Jo, an do hu mer nach verschidde. landwirtschaftleche Betriber, wou nach grousst Potenzial och ass. Mee ech denke virun allem, wou och e grousst Potenzial ass, dat ass an eisen Industriezonen, wou mir nach en etlechen Diech hunn. Ech denken elo bei eis zu Miedernach och e grousse Betonsfabrikant, dee mer am Duerf hunn, deen och ganz vill Diech huet. An do géif et sech och ganz sécher ubidden, fir do Solarpanelen ze installéieren. Wann ech dat elo richteg verstanen hunn, Dir hutt jo dann och vun der Gemeng, also bei deenen ass elo, sinn ech e bëssen duercherneen, dat eent ass, fir wann Dir déi Diecher elo leet, mä Dir hutt och an der Form vu Kooperative, wéi dat zu Wal elo scho gemaach ass, datt d'Leit sech kënnen an dorunner bedeelegen. Oder denkt Dir drun, well Der jo als Gemeng elo Är Systemer muss ëmstellt, wat weess ech, fir d'Maschinn elo vu fossil op elektresch ëmzestellen, datt Der et selwer gebraucht hutt? Oder do schonn e Beispill? Well mir fannen et, bon, dat explizéiere mer fir d'éischt, ier ech mat iergendengem Geschicht hei kommen. Do hu mer elo konkret is nach net decidéiert, fir an déi eng oder déi aner Richtung ze goen, mee ech fannen et eng ganz gutt Saach mat deene Kooperativen, fir mat de Bierger zesummen, ech mengen, dat gëtt et och bei der Wandenergie, ass dat jo och ganz vill gemaach ginn, och am Norde vum Land, wou d'Leit sech och konnte mat akafen. Also fannen ech och do eng gutt Saach, wann een ëffentlech Gebaier zouleet fir d'Gemengen, datt een och do seet, okay, mir ginn e gewëssen Deel vun eise Surfacen, déi mer och dem Public ubieden, fir sech do mat eranzekafen. Mir sinn en Deel vun der Energietransitioun, dat ass jo eppes Valorisantes am Fong. Dat ass eng Motivatioun och fir d'Bierger, fannen ech einfach. Ech war erstaunt, wéi mer dat ausgeschriwwen hunn fir d'Schoul, wéi vill Leit datt sech wierklech gemellt haten a mir haten nit Pare genuch, well dat mat de Berechnungen nit geklappt huet. An elo hu mer awer d'Méiglechkeet, dat méi Deeg dann nach zur Verfügung ze stellen an jo, ech sinn iwwerzeegt, datt mer do wierklech vill Leit och erëm kréien. Dat fand ech wierklech eng wichteg Saach och. Mei, da kann dann den elo schon den an een den anere vläicht inspiréieren. Du jo nach zu, zu, zu bei Steen hutt der jo dee Futtballsterrain, do ass jo e klengen Daach och nach, wou een eppes ka maachen. Jo, jo. Bon, vill Méiglechkeeten hutt der do. Do wollte mir och eng drop maachen, mee do waren aner Leit, déi dergéint waren. Ah tja. Notamment de Ministère, deen dat net wollt hunn do drop. Ah jo, oh, vläicht kënnt do nach en Ëmdenken, muss ee mol kucken. Hoffentlech. Muss ee mol Ja. kucken. Da kommen, dat sinn och Punkten, déi ee muss uschwätzen, well se d'Energietransitioun dann och net onbedéngt méi séier maachen. Wann, Nee, wann, nee. ja. Ech mengen, datt do och den Hiewel unzesetzen ass, virun allem bei den öffentlechen a bei den grousse Gebaier, déi grouss Flächen duerstellen, wéi elo an den Industriezonen, wéi an de landwirtschaftleche Betriber, wéi bei grousse Gemengegebaier, wéi Sportshalen an an Centres culturels, Schoulen. Ech mengen, do ass e ganz grousst Potenzial an ech fannen, datt déi Saachen, déi Fläche soll een, wann een déi mol alleguerten zougeluecht huet, ech mengen, do hätt ee schonn e ganz groussen Deel vun der Eegennotz, Eegegebrauch vun Energie, déi ee selwer brauch, schonn domadder ofgedeckt. Dat engt ass d'Nisch, well et geet jo drëms, effektiv esou vill wéi méiglech ze produzéieren, well jo alleguer d'Energien, déi bis elo zu Lëtzebuerg oder iwwerhaapt gebraucht ginn, well déi mussen ersat ginn duerch Erneierbarer. An do hate mir jo ausgerechent, dass ee mat vun Eurosolar an enger Etüd, déi mer, Zenarioen, déi mer am Juni presentéiert haten, dass ee mat 30 Quadratkilometer Diecher zougeluecht schonn 5 Terawatt Stroum ka produzéieren, wat jo schonn enorm ass. An dat geet dann duer, mat 100 Quadratkilometer geet et duer, fir d'Hallschent vum Energiebedarf, vum Gesamtenergiebedarf zu Lëtzebuerg ofzedecken. An do sinn déi grouss Diecher natierlech eng, eng ganz, ganz grouss Hëllef, well dat einfach ebe méi séier. Mee dat ass dat eent. Dat anert, mir hu virdru vun de Bierger geschwat, Eenzel Leit kënnen natierlech och eppes op hir Diecher leeën. Wat maacht Dir do als Gemengen? Well och déi vill Klenganlagen, déi hëllefe jo och dann virunzekommen. Sidd Dir do, kleng Gemenge si jo nach méi am Kontakt mat, méi no bei de Leit. Wat soen d'Leit Iech do a wat proposéiert Dir hinnen och, well Der als Gemeng jo och e Moteur sidd, fir d'Leit ze motivéieren, incitéieren fir déi Panneauen? Wéi sinn do Är Gedankegäng, Är Ideen? Also mir si jo relativ gutt vernetzt am Réidener Kanton an do gëtt einfach vill och dodriwwer geschwat, Leit wierklech motivéiert fir do matzemaachen. Mir probéieren dat iwwer d'Ëmweltbuet och ze maachen, wou mer d'Leit informéieren. Mir hunn den Energieatelier, wou ee gratis Beroder bei d'Leit heem kënnt, wou mer och do einfach vill Opklärungsaarbecht maachen, och dass d'Leit dat froen. An deen huet och ëmmer méi Aarbecht, huet e mer gesot. Sou dee beréit d'Leit, dee weess och ganz genau, wéi eng Gemeng wéi vill Subside gëtt, wat vum Staat gëtt, deen einfach wat fir d'Leit awer trotzdem wichteg ass. An dat ass och eng grouss Motivatioun. An ech hunn och gemierkt elo einfach iwwert d'Baugenehmegungen, fir all Photovoltaik gëtt eng Baugenehmegung, Ech ënnerschreiwen der all Woch 3 mindestens elo. Okay. Dat heescht, d'Leit si richteg motivéiert. Schonn, datt an Ärer Gemeng nach keng Hëllefe gëtt fir d'Photovoltaik. Oh, dann hat ech schlecht recherchéiert. Ja, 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 mir hunn dat lo gestëmmt. Ah. Also mir schreiwen och ganz vill, gi ech nach, nach gëschter nach äh, dengen geschriwwen. Ne? Ja. Also äh, do Mhm. leeft et och ganz gutt. An Ja. äh, ech meng, mir kréien och elo e ganz neie Klimateam, äh, wat elo op Okay. d'Bee gestallt gëtt äh, vun der Mhm. Gemeng aus. Mir hunn e Mhm. Klimaberoder, äh, deen äh, mir elo gesot hunn, deen dee stocke mer dann op äh, esou vill Leit am Gremium op. Virdrunner hate mer méi e klenge Klimateam, Mhm. well mer just eebe mam Schäfferot haten an zesumme mam Büro an mat eisem Techniker. Mee mir ginn awer elo raus a mir hunn awer elo och en Opruff gemaach an eisem leschte Gemengerued elo, fir un d'Leit dobaussen, datt se sech kënne mellen, och fir mat an Fir an d'Klimateam d'Klimateam eran, dat ass jo ganz eranzekommen. gutt, dat ass Biergerbedeelegung. An do hu mer och dann de Contingent vun de Leit vill méi héich gesat, datt mir elo op 9, esouguer 11 Leit hu mer elo eropgesat, fir datt mer och e bësse méi e bësse méi Leit och uspriechen, och e bësse méi Iddie erakommen, well wann ee méi Leit beienee sëtzen huet, wat och méi Iddie beienee kommen an och méi Hëllef, dann e bësse méi kreativ ass, ganz genee, ne. An ech mengen, mir hunn och ugefaangen jo och mat de Subsidien, fir och déi klimatechnesch, also pardon, déi Energie, also fir méi energieeffikass Haushaltsgeräter zum Beispill, mm. fir okay. déi Saachen och ze ënnerstëtzen. Dat hu mer och äh, mm. äh, virun zwee Joer agefouert. Do hu mer d'Reglement och virun engem Joer nach eng Kéier frësch geholl, vue datt jo déi ganz äh, Klasséierung nei gemaach ja. ginn ass och. Mm. An dat wär schonn wichteg fir do och de Leit entgéintzekommen, wann se neien Trockner, nei äh, Wäschmaschinen, nei äh, mm. Elektroapparat, déi energieintensiv Dat ass jo e sinn. Facteur, deen, deen ënnerschätzt gëtt, dass mm. d'Energiespuren ass jo och en Deel vun der Energietransitioun. Ja. Wat ech, äh, dat ass jo och net nëmme bei den Haiser, d'Isolatioun, déi Saachen, mee och d'Geräter. Jo, den Frigoen, Tiefkühltruhen an äh, Wäschmaschinen an Trockner, déi ganz vill Energie brauchen. An äh, ech mengen, wann een do dat Zentrum gesot huet, wann een do schonn den Hiewel usetzt, och op där Säit, ne, deem, wat een net esou direkt gesäit, mee wat am Hannergrond vill Energie brauch, ech mengen, do kann een och schonn villes bewierken. Absolut. Dir sidd, wat d'Energieproduktioun ubelaangt, Dir hutt gesot vun, Dir sidd e bësse méi uewen, do ass dann och Wand, also déi thermesch Schichten, déi sech beweegen. Dat zu Iermsdref gëtt et och e Bierg zum Beispill. Äh, ween dann nach? Do kéint een och vläicht eppes Oh, mä an do deem sinn Sënn se ënnerhalen. am. Sinn do Pläng? Sinn, ass dat ugeduecht oder ass dat elo a Virwahl, falen och d'Virwahlzäiten ze vill riskant fir de Leit ze soen, mir bauen eng Eolienne dohin? Wéi gesitt Dir dat? Well Dir sidd jo no bei de Leit, wéi ech kann widderhuelen, et ëmmer erëm fir mat ze schwätzen. Do si jo wahrscheinlech och Ängschten, do sinn awer och Méiglechkeeten. Wéi? Also et waren zwee Projete bei eis am Réidener Kanton an do war eben och eng Wand, ee Wandrad bei eis virgesinn an der Gemeng an do ass direkt mol eng Biergerinitiativ dergéint gaang. An dat sinn awer elo 10 Joer oder 15 Joer hier ongeféier. An vun do un sinn awer nëmme Projeten, fir awer weiderzefueren an awer och mat Biergerbedeelegung. An u sech waarde mer nach dodrobber. Déi lescht Geneemegunge sinn nach nit do. An jo, iergendwou wiere mir immens frou, well mir sinn, wéi gesot, déi zweethéchste Plaz. A wa mir keng Wandenergie do kënnen notzen, ech froe mech da ween. An dofir fannen ech einfach immens schued, dass dat nit weidergeet. Dass mer wierklech. Mee ass, geet dat elo net weider aus, aus administrative Grënn Ja, oder ass aus dat, mee et administrative ass awer, dass d'Leit entretemps virun 10 Joer hir Attitude geännert hunn oder ass dat elo nach? Do si mer elo nach nit esou sécher. Okay. Bei eis an der Gemeng sinn ech elo nach ëmmer nit esou sécher, ob se dat awer wëllen. Mir hunn awer elo nach ëm een neie Projet, dee mer d'lescht Woch, wou mer mat der eiser Fusiounsgemeng zesumme waren a wou mer elo gekuckt hunn, wéi mer dat kinnten zesumme maachen als nei Fusiounsgemeng. Do wier d'Potenzial awer fir mindestens 4 Wandrieder kënnen opgestallt ze kréien. An ech hoffen, datt mer dat awer elo hikréien. Datt mer dee Wee ginn, datt mer mat den, mat den Bierger, also Opklärungsversammlunge maache mat de Bierger an eben och déi verschidde Standuerter analyséieren. An jo, ech hoffen, datt mer um gudde Wee do sinn, well souwuel Groussbus wéi, wéi eis Gemeng steet wierklech do derhannert, fir dee Wee mat ze goen. Da muss ee och soen, geet d'Photovoltaik geet jo net eleng duer, et brauch een Nee. de Wand, et brauch een d'Biomass Ja. an de Wand, déi Installatioune sinn dann och wierklech vill méi effikass Ja. wéi, wéi eben eng, eng Installatioun Photovoltaik muss een och wierklech och an de Berechnungen an Mhm. Wand ass och an der Nuecht an do ass wierklech manner Sonn. An bei, bei am Ernzdall? Majo, am Ernzdall, do sinn se am Gaang mat bauen fir 3 Wandrieder, zwar op den Iermsdref an Epperdorfer Bierg hin, déi si scho ganz laang geplangt an ech mengen, et ass net déi éischte Kéier, wou do Etüde gemaach gi sinn. Ech mengen, tëschent Den Hichten vu Chrëschtnech iwwer Waldbëlleg, Freckeisen, iwwer den Iermsdref bis op den Eppelwer bis op Beefort erop, do ass ganz vill schonn gekuckt gi wou kann eppes opgestallt gi. Scho virun iwwer 20 Joer waren do Iddien do fir do Wandrieder opzestellen an et ass awer elo konkret ginn elo virun etlech Jar, wou dann Plaz uewen um Iermsdrewer Bierg, Eppelrewer Bierg, wou deen erausgesicht ginn ass an wou och eng Etüd driwwer gemaach ginn ass, wou kann hei eng Eolienne stoen an do sinn 3 Plaze sinn zréckbehal ginn, déi elo gebaut ginn. An do sinn se elo am gaangen Weeër ze maachen, déi ganz Fondatioune fir all déi déi Wandrieder do. An jo, dat ass elo ee Projet an am Hannergrond lafen awer nach aner Projeten, nach aner Iddien, fir nach op eng aner Plaz och an eiser Gemeng och Wandrieder an an der Nopeschgemeng ass och iwwer den Naturpark, déi hu jo och gekuckt verschidde Plazen an déi wëll jo och zu Beefort bis erop op d'Hugeriicht dohinner wëllen déi jo och gären verschidde Siten an d'A faassen an ënnersiche loossen, fir jo Eolienen opzeriichten. Dat ass jo net nëmmen op eng Gemeng limitéiert, wéi bei wéi Dir elo gesot hutt, dat ass jo eng Zesummenaarbecht vun deene verschiddene Gemengen, awer och déi mat Idee mat mat wien ass do de Partner? Ass dat Soler? Ass dat fir déi fir déi? Jo, dat sinn meeschtens déi. Bei eis ass et iwwer de Kanton ass et Soler an déi aner Entrevue, déi mer haten, dat ass mat Ökostrom. Mhm. Mhm. D'accord. Dat heescht, dat geet virun, dat ass jo gutt ze héieren, ob dat een och am Ernstdall mat den Hiwwelen niewendrun mhm. äh, Stéck viru kënnt. An Mir haten awer par contre elo war keng gréisser äh, so Opreegung oder Leit, déi ja. dergéint waren. Also ech hunn néierens wierklech iergendwou Stëmmen géint déi Eolienne héieren. Natierlech, bon, si sti vläicht op Plazen, déi vum, fir d'Vigel a fir d'Wëlder vläicht da e bësse méi sensibel ass, ne, wat den Naturschutz ubelaangt, ne. Mee ech mengen, dat hunn d'Etüde jo awer eraus. Ganz laang ugefaangen mat bauen hunn se genau gëtt schonn alles genee gekuckt an ech denken, datt dat schonn intensiv genuch gekuckt ginn ass, datt se och sécher do stinn fir ganz Fauna Flora och an och fir an d'Landschaftsbild, datt se och net ze vill, wéi datt se no bei den Haiser sënn an datt se Nuisance kënne maachen. Nee, nee, den, elo déi Bierger tëschent Eppelduerf an Iermsdref, déi, déi sinn, dat ass ganz ok esou. D'accord. Mä eppes aneres ass, als Gemengen huet ee jo duerch déi Bautereglementer an d'PAPen grouss Méiglechkeete fir Afloss ze huelen op wéi gebaut gëtt, also no Süd orientéiert, awer och erlaben iwwerhaapt Photovoltaik ze maachen. Heiansdo héiert ee vun Dierfer, wou am Duerfkär keng Photovoltaik, sondern well et anscheinend net schéin ass, woubai dat ëmmer nach diskutabel ass. Wat fir eng Approche hutt Dir dozou? Woubai mir vun Eurosolar, muss ech soen, net dat allergréisste Versteesdemech hunn fir Argumenter, et ass net schéin, well ech fannen déi blo fluoreszent Tankstellen och net besonnesch schéin an déi stinn awer an der Landschaft ronderëm. Mee elo ausserdeem, elo ausser menger béisaarteger Remarque, wéi, wéi abordéiert Dir dat? Ech mengen, do sinn nach vill aner Saachen, déi an der Landschaft méi fluchen an iwwer d'ganz Gewan, ob dat elo Zigarettefabricke sënn mat gëllege Fassaden, déi een iwwer 20, 30 Kilometer an der Landschaft gesäit, ass, kucken ech nach léiwer op eng Eolienne oder op en op e Solardaach wéi op esou Gebaier oder op iergendwellech Killtierm vu grousse Reakter. An natierlech do ass mengen ech och den INPA, ech weess vun de Broschüre vum INPA e bëssen, datt si och net esou ganz frou se wann op geschützte Gebaier a sou. Also INPA muss ee vläicht soen, ass fréier Cité Monument heescht et. Ganz genee, datt si net ëmmer ganz frou domadder se wann geschützte Gebaier, historesch Gebaier domadder beluecht ginn. Mee ech hunn am Ausland verschidde Beispiller awer gesinn, wou Kierchendiecher esou beluecht gi se mat Solarpanelen an dat an an Zilleformen zum Beispill. Ja, do evoluéieren d'Saache jo och. An ech mengen, do kann een optesch ganz, ganz vill scho maachen an wou et dann esou verstoppen, soen ech mol entre guillemets, datt et net net flucht. Ech mengen, an bannent den Dierfer ass vläicht éischter eng Déngens, dat ass vläicht meng Déngen, duerch vläicht Reflexiounen, déi gemaach ginn vun den Uewerflächen, datt do, wann een do am Hang ass an et huet een e puer Haiser, déi méi ënnen no leien, datt do vläicht deen een oder aneren Dag vläicht eng Reflexioun ka maache während bestëmmten Dageszäiten op verschidde Fënsteren, op aner Haiser. Do ass vläicht. déi eng oder aner Incommoditéit derbäi, mee ech mengen, et ass awer net, soll net e Grond leng sënn, fir elo do net no deenen Diech ze kucken, wat fir eng Potenz hu mer am Duerf selwer, wat fir eng Diech sinn do. Et ass jo net all Dag deen, dee souwisou schonn mat enger Nordausrichtung, ech mengen, do méchs de keng Solaranlag drop, ne, ech mengen, do kucks schonn esou Diech der erauszesichen, déi No Süden, Osten, Westen ausgeriicht sinn, déi och wierklech eppes bréngen a virun allem, wann een elo op engem, wéi bei eis, bëssen am Dall läit an, pardon, et huet ee elo, et huet d'Duerf am Hiwwel leien, wat net ganz gutt der Sonn zougewannt ass, do huet een net grad esou vill Diech natierlech, wéi wann ech elo op de Miednacher Bierg ginn an ech huelen do e landwirtschaftleche Betrib, deen eng, eng Hal do stoen huet, e Scheieren do stoen huet. wa wat méi Potenzial ass an wou keng Bëscher sinn, déi am Wanter laang Schied maachen. Ech mengen, dat muss een och e bësse berücksichtegen. Mee dofir géif ech soen, ass e Solarkadaster schonn eng sënnvoll Saach an ech denken, datt deen, dat neit Klimateam an d'Gemeng och doropper wäert hikucken, fir esou eppes ze instauréieren, och bei eis an der Gemeng, fir och den Leit, déi elo zum Beispill sech nach net iwwerluecht hunn oder vläicht net dru geduecht hu fir sech eppes op den Daach drop ze leeën, vläicht eben duessen do dat ze z'incitéieren. Dat ass den aktive Rôle, dee ganz wichteg ass, fir d'Leit ze motivéieren, de Leit och ganz genee dat bëssen schmackhaft mécht an och d'Leit seet, okay hei, Dir hutt den Daach, Dir kënnt an de Wanterméint souguer kënnt Der do dervu gutt dervu profitéieren. Ech mengen, dat géif de Leit da schonn och den Déngen och ginn, ok, et bréngt mir natierlech dann och eppes, wann ech et do drop leeën. Dat ass dann och bei Iech zum Beispill ugeduecht als de Complément zum Geoportail, deen et jo scho gëtt vum Energieministère am Solarkadaster, fir dee ebe méi no kënnt, fir dann déi Demarchë kënnen ze maachen a bei d'Leit ze goen. Dat ass eng wonnerbar eng Saach bei de Leit, dat geet och duerch d'Mobilitéit. Elo ass et esou, doduercher datt ee e bësse méi mam Vëlo fiert a bei Iech leien leien d'Dierfer jo alleguerten no beieneen, d'Lokalitéiten an de beschten nationale Vëlosréseau notzt net vill, wann e vun de Gemengen net vervollstännegt gëtt. Hutt Der do och eng Approche? Well doduerch, datt d'Leit jo dann 3, 4 Kilometer mam Vëlo fueren, bleiwen se méi gesond an en plus maache se eppes fir d'Klima. Wéi ass dat mat de Vëlosréseauen zum Beispill? Also bei eis ass et zimlech komplizéiert fir äis un ee nationale Réseau unzeschléissen. Mir probéieren innerhalb vun den Dierfer mol ze kucken, datt en déi gutt kënnen zesummekommen. Mir hunn ee Vëloswee gemaach, fir datt en d'Schoulkanner kënne vun op d'mannst zwee Dierfer erop sécher an d'Schoul kommen a motivéieren déi och mam Vëlo ze fueren. An da fir de Rescht Maan mer ëmmer beim Vëlo mat. Vëlosummer. Beim Vëlosummer maan mer mat, awer och beim am am September beim Tour de Duerf. Ah, ja. Mir sinn do ëmmer déi Gemeng, déi gewënnt zënter éiweg. An kann een näischt soen. Kann een näischt soen. A mir motivéieren d'Leit dann och wierklech wierklech do matzefueren an mir fueren och déi Kilometere wierklech reell. An et sinn och einfach elo ëmmer méi Leit, déi E-Biken hunn. A mir probéieren och eng Statioun ze maachen. Do maachen d'Hiwwelen da scho manner aus. Mir maachen d'Hiwwelen maachen da manner aus, maachen déi e bësse méi flaach. An och eng Statioun fir ze. Fir opzelueden an probéieren se eng Public, jo. Mir sinn am Gaang, well mer ëmmer elo gewonn hunn, datt mer einfach gesot hunn, mir mussen de Leit eppes bidden, fir Merci ze soen. An dat ass elo sinn mer am Plangen, fir dat dann ze maachen, also esou eng Reparaturstatioun an och eng Opladestatioun, well einfach vill Leit awer do passéieren iwwer Gréiwels. Et sinn der ëmmer vill, déi mam Vëlo ënnerwee sinn an dat, dat probéiere mer dann ze maachen. An huet och nach eng schéi Vue en plus. Genau, et huet eng schéi Vue iwwer d'ganzt Land, iwwer, jo, mir si jo eng Schneis, Gréiwels, huet een déi eng Säit huet een den Norden an déi aner Säit huet een de Süden, wou ee kann iwwer d'ganzt Land kucken. Ja. Och gutt fir de Cyclotourismus. Bei, bei Ernzdall, dat ass en Dall, a laanscht den Dall, do kann een kilometerwäit mam Vëlo fueren, dat ass jo schéi flaach. Well d'Waasser. Jo, do kann een och schonn en Deel da fueren. An et ass bal wéi bei der Nordstrooss, déi 40 Jar laang gebraucht huet, fir 40 Kilometer ze bauen, esou ass et bei eis, fir mol keng 20 Kilometer hu mer iwwer 20 Jar gebraucht a mir hu se nach laang net, net fäerdeg, deen, de PC 5. De PC 5 ass ugefaange ginn tëschent Iernzen a Miedernach ze maachen, ass awer elo leider net viru gaangen. No uewen aus da si se schonn eropkomm bis op Kéideng mat dem PC 5 an eise. Deel do d'PC 5, déi Richtung Reisdref erofgeet, do sinn och d'Emprisë gemaach an do ass et och elo an der definitiver, also definitiv Planung ass do alles scho fäerdeg, d'Emprisë si ran. Also denk, hoffentlech gëtt elo déi nächst zwee Jar och do mat deem Vëloswee endlech dann och ugefaangen, datt mer endlech déi Verbindung erof op d'Sauer kréien. Eng aner Dingens ass, mir hunn is zesumme mat der Gemeng Noumer zesummegeseess, Si plange schonn länger Zäit och déi al Jangis-Tracé erëm a Betrib ze huelen, oder grouss Deeler emol dovunner, fir och den Uelzechtdall, d'Gare vu Kruuchten erop mat eisem, mam Ärenzdall ze verbannen. An do hu mir is mat der Gemeng zesummegeseess a mir hu scho virun e puer Jar schonn eise Wëlle bestätegt, datt mir och dat wëllen, déi Verbindung do maachen. Et wier eng super Saach. Mir hätten den Uelzechtdall mam Sauerdall, mam Ärenzdall verbonnen. An leider Gottes ass fir de Ministère do awer déi net éischtrangeg fir déi Ausféierung vun deem Projet. Dofir huet awer d'Noumer Gemeng awer do schonn ugefaangen, schonn Deeler elo ze bauen dervun op eege Regie dat Ganzt ze maachen. A mir wëllen och déi nächst Jaren och mat hinnen zesumme weider dorunner schaffen, fir och déi Streck do endlech gemaach ze kréien an och de PC 5 fäerdeg ze kréien. Op der aner Säit muss ech soen, mir maachen och all Jahres mam Vëlo Summer mat an mir hunn zesumme mam LEADER, mam ORT ass e ganz flotte Projet ausgeschafft ginn, dee elo d'Jär am Juni, Juli och presentéiert ginn ass, fir potenziell Vëlosweeër, dat heescht dat net offiziell Vëlosweeër sinn, mee einfach Stroosse sënn, déi gutt cyclabel sënn fir d'Vëloen, fir eis Dierfer mateneen ze verbannen, fir den Tourist, fir et attraktiv ze maachen. An do ass wierklech ganz vill och mat der Initiative Vëlo och ganz eng ass dat jo ausgeschafft, Pro Vëlo, Pro Vëlo ass dat ausgeschafft ginn an och do sinn ganz vill Zesummenaarbechte gewiescht an Presentatioune gewiescht a wou ganz vill Aarbechtssëtzunge waren, wéi, wou kann ee wat himaachen an wou gekuckt ginn ass, wou kënne mer kuerzfristeg, mëttel a laangfristeg fir de Vëlo Strecke schafen, Weeër mat eranhuelen an dat ass schonn e ganz gudde Virlag, eng ganz gutt Hëllef gewiescht an Usaz an och am Vëlossummer hu mir jo gesinn, wat fir eng Strecken datt gefuer ginn, wat datt elo manner gefuer gëtt. Ech muss och soen, datt de Vëlossummer dat letzt Joer ganz, ganz grousse Succès hat. Okay, dat ass jo flott ze héieren. Jo, dat se ganz, ganz positiv war. Mä do, mir hunn dann all Kéiers ee Weekend, wou mer dann verschidde Stroossen an der Gemeng, déi dann eben fir den ëffentleche Verkéier eben dann gespaart ginn, fir dat e bësse méi sécher ze maachen, vue datt se net alleguerte esou einfach ze fuere sinn an e bëssen och geféierlech ass natierlech, ne. Mee mir probéieren Dat dat sinn awer grad déi Punkten, déi déi ech wollt e bëssen uschwätzen, fir datt een méi, et gëtt jo keng Ursaach, datt een zum Beispill vun, wann ee vu Medernach op Iermsdref fiert oder ëmgedréint, datt een do den Auto hëlt. Dat sinn zweeanenhallwe Kilometer vun Duerfkär zu Duerfkär. Dat sinn am Fong déi Punkte, wou ee vläicht kéint higoen an an dat méi sécher kréien. Do leeft jo och d'Ernz e bëssen dolaanscht. Dat sinn esou Ideeën, wou mir denken, datt am Kader vun der Gemengenautonomie vläicht eppes méiglech ass. Ass do méiglech oder ass dat wierklech och limitéiert? Wéi sinn do Är Erfahrungen? Et ass zum Deel, dass een einfach muss kucken, éischtens d'Autorisatioun vun de Bierger ze kréien, vun de Fir den Terrain ze kréien. Dat ass d'Emprisen. Ech mierken dat bei eis einfach. Mir hunn och Projeten nach, wou mer esou duerch d'Gemeng Vëlosweeër wëlle maachen an ee Bauer verkeeft näischt. Dee muss tauschen, da muss e kucken, datt e Land genuch huet fir ze tauschen. Äh, muss ee mat Ponts et Chaussées verhandelen. Mäin Zil war et, datt mer zwee esou Vëlosweeër nach kriten an dëser Legislaturperiod, mee dat hunn ech awer nit erreecht, leider. Projet läit do, awer mir hunn en nach nit erreecht. Wou mer awer einfach probéieren, dat ass, si bedeelegt drun, datt mer e Vëloswee bis op Réide kréien, bis an de Lycée. An déi aner Säit probéiert Groussbus wierklech sech un Ettelbréck unzeschléissen. Dat, dee Projet leeft och schonn bestëmmt 15 Joer an do hoffe mer, do geet et anscheinend och elo esou lues a lues virun. An da muss ech einfach soen, am Réidener Kanton si mer wierklech immens gutt vernetzt. Do hu mer een, dee just dodrobber schafft an wou dann och d'Gemengen all motivéiert ginn, fir wierklech do matzemaachen. Ech fueren, wann et nëmme geet, all Dag mam Vëlo op d'Gemeng An da begéinen ech Leit och ënnerwee an sinn an ech mengen ech hunn och scho puer Leit motivéiert. Léierinnen, déi. Vëlofueren ass convivial, méi wéi Autofueren. Genau, ech ka stall halen a mat hinne schwätzen. Voilà, brauch vläicht e bësse méi laang, well ee potert. Brauch e bësse méi laang, mee dat ass egal, dat ass awer, dat ass awer schéin, jo, dat probéieren ech. D'accord, mee déi, déi, déi Initiative, déi Ideen, déi kommen da vun de Gemengen aus an dann ja. drot Dir se op den Niveau driwwer an ja. da fänkt un ze verhandelen. Ja, ja, ja. Wee, wéi et üblecherweis ja, dann ja, ja. da geet. Den Input muss vun der Gemeng do kommen. Mhm. Mhm. An du sidd Dir jo dann do bei de Leit an da kréien déi och heiansdo Ideeë vun de Leit. Ja. Ja, okay. ja. Leit, déi dann och froen, eben och hei wéi äh, mam Réidener Lycée ass einfach eng Nofro do. D'Schüler wëlle mam Vëlo fueren, mhm. mee dat ass einfach net sécher, ne? An mhm. dofir muss man einfach kucken, dass man dat verbonn kréien. Mhm. Très bien, verbannen. Verbanne mécht och d'Musek. Mir sinn jo hei beim Podcast Sonn am Stecker a mir hunn och eng Playlist, déi heescht Sonn am Stecker. Hutt Der e Lidd fir drop? Well dat ass dann ëmmer esou schéin, wann een déi, déi Lidder da ka lauschteren vun Sonn am Stecker, da weess een direkt vu wou een, a wat fir eng Richtung et soll goen. Hutt Der och esou eppes? Sidd Der musikalesch? Interesséiert Iech? Jo, also ech hunn relativ, lauschteren ech ganz vill Musek an ech hunn awer elo, ass mer spontan eppes agefall an dat ass vu mengem Fils Max Thommes, dat ass Radial, dat ass eng Figur déi hie geschaaft huet an dat lescht Lidd ass Mikrowelle an dat heescht säi Kapp stécht an enger Mikrowelle an do probéiert en aus all deenen, jo, Gefaangenheeten déi e vu bausse kritt, sief et Klima, sief et Natur, sief et alles vun äusseren Aflëss, vun Drogen, vu sämtleche Saachen, probéiert en einfach do rauszebriechen a stécht awer mam Kapp do dranner an probéiert einfach do rauszekommen. An fir mech ass dat signifikant, well mir jo permanent probéiere géint de Klimawandel unzekämpfen, fir fir virunzekommen an esou. An dofir ass dat mer elo spontan an de Kapp komm. Ech mengen dat doten ass dat Lidd, op wat ech elo awer am virwëlzegste sinn vun all deenen, déi mer bis elo op der, op der Playlëscht dobäi gesat hunn. An se ass scho laang, also et kann ee vill mam Vëlo fueren an se lauschteren. Däerf een dat iwwerhaapt? Enfin, op jiddwer Fall e Lidd fir d'Playlëscht. An Dir, Här Bintz? Majo, ech lauschteren och ganz vill Musek an ech lauschtere vun bis an ech muss éierlech soen, elo direkt eppes wat mam Vëlo mat Sonn hunn ech elo näischt. Muss et zwar net. Muss et net sënn, Nee, muss net sinn. Mee ech fannen zum Beispill vum Mine Essig auf Zucker e ganz flott Stéck. Also dat huet e puer sengen Alben, déi mir immens gutt gefalen a besonnesch dat, well dat ich war, ech hunn eng vu sengen Alben héieren hunn an dat ass eng Live-Opnam gewiescht, déi ech do gesinn hat vu Berlin zesumme mat de Philharmoniker vun do an dat war eng super flott Stéck ass dat. Ok, dat doten, dat ass elo wonnerbar. Dat sinn besonnesch Musekswënsch, mee besonnesch Gäscht. Soen ech villmools Merci. Christian Thommes, Här Bintz, Merci. Merci.